Oke, kita langsung makan. Bismillah. Guys, cocol sambal. Bismillah. Sayur ini.